Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ado lah bagoyang, ya. Jadi, ambo Anto Pisang. Yang ko, ko? Sapar Konyek. Oh, lah, salamo ko lah acok manonton orgen ka dari arah Pasir sampai arah ka Limau Manih. Lah kami kuncahi sadonyo orgen. Nan mode-mode ko lah yang kami sobuak. Abah ado Sapar? Banyak, banyak mode urang bagoyang, ah. Iyo. Apa ado wak, ado lah. Next. Oh, selanjutnyo, caliaklah video Uda Sapar ko dulu, nak. Demonstration. NRC DJ Team.